DC. Nakaraan pa nagwa-war yan dito eh. Alam ko meron yan eh. Pagla may ano ka dyan, may attack necklace ka. Ay, Rosa. Pero muna ako, bayaran ko na lang. Attack, yung ano, Attack necklace, oo. wala. Hindi pa ako nagpapapalit. Hindi ba trade Attack. lang ah. Trade lang sa party ko ba? Kitty to Chris, tanong mo. Yeah, pwede na drop city boy. Kayong city boy. Party ko, 10 minutes na lang ah. Pwede na mag-drop. Ina mo. Meron kayo? Attack necklace? Walay. Pabili kami, pre. Babayaran na lang. Pero muna ako. Nag-ano nga rin si Renz, Hindi kasi, na muna kayo. hindi abot to eh. Wala tong ano eh. Isa lang medal nito ng tyranny. Bigyan mo ako ng ano, Dito kay Tito Sky, lumabas ka dyan. refiles, pati ano. Lumabas ka dyan, ito kay Tito Sky. Kay kontra dito ka. Asa ka Molly? Molly. Or laway. Alim si... Asa si ano, Tito Sky? Pero ako, meron ka. Nakairam kami dito ka. Kaya ako dyan. Kaya nga kung ano, pang yung ano, supply kit. Wala ba kaming epis dyan? Pa-epis ako, 1M. Ako na to. O, kick na kita. Meron ka dyan ano, Teng, attack necklace. Pinakapalta ko rin kagad dito. Kulang kasi ito. Kaya nga ako ano, Ano ba Chip How? Ayun o, narinig sa akin yan eh. 1M, Wala papapalit akong ako. makapasok dito, Dogs. Wala akong guild. Ikaw, record nga ako. Basa ko muna sa'yo, Molly ah. Wait lang. Wala ko na attack necklace. 30% doon. Wala naman. Ito. Pasali ka muna ng guild dito, Jay. Wala attack necklace din ba? Hindi ka makakasali, ang daming offline. Pasa kay PL sa'yo ah. Raba ulo mo. Wait lang, wag mo na kayo mag-kick ah. Ba, makikendayan. Wala akong guild. Kaya di ako makapasok ng A. Kick nyo yung boss D. Wait lang, baka mamaya may iba mapick eh. Mabilis na kick lang eh. Sino ba? Oy, ano, Teng, kick, ano mo nga muna yung boss D, kick mo muna. Sali. Si, ay ano, Dito ako sa... Huwag na tayo mag-necklace, Tito Sky, bukas na. Si W naman. Iram na boy. Sa labas boy. Sa rest. Sa mga saling guild boy. Partida na yun. Di ata lalaki sa boy. Kami nagpaparamdam. Iyas. Saka Molly. Molly. Alim ako nun. Uy, kontra. Saka Tito Chris, mapasa nga ako Tito Chris. Ito. Alim mo. Sip. Tang, ano lang. Raid nga muna. Molly. Alam mo ba, ano party natin? Dito ka. SM party. Party ko city ako. Drop off lang ako boy. Diba sabi, yung Miss Rain na kunin mo, ano, guard para dalawa BL. Wala pa naman sila, ano. Ako sila
Miss Reno, BL yan. Wait lang dito sa akin. Ay, di pala rin. Walang party, meron na lahat. Ang gustong costume nito. Wala lang iya. Yun, ano, bulag? Hindi mo gamit Oo. ng Grace. Uy, salipiti, salipiti. Dapat pala siya yung Nasa kabantanga ka. OT. Sino ba yung OT natin? Kay Tito Sky. Bakit walang patiti sa akin, ah? Biti, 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 biti. Biti, biti, biti. Biti, biti, biti. Kaya nga boy, kung malulot. Oo, malulot boy. Hingi length, DC. Hingi daw length. Teka lang, Grizzly. Wala pa nga din akong PET eh. Wow. Wow. Ay, naharap mid, Radiwan. Yung Kurap pero ma-MR. Tignan ko kung may city pa sa locker to. Mga HQG kasi. Wag ba't nailaw to Okay sa na. bulag? Okay na, di makarali boy. Basta manalo lang boy. Bilis kayo bulag. Bulag. Mag-adjust ka ng sword. Mamaya, titin ako kung paano. Babae ka sa nila. Kali nga. Boss, Chris, sali mo nga tong Grizzly. Dito, Chris, sali mo yung Grizzly. Wala na pala. Wala na, kurap. Tamang jabul ka na naman dyan dito, Chris eh. Kali ako. Ano? Babae ito. Nag-adjust yung party. Ano pang effect nito? Dito nga muna, party namin. Uy, ayusin ko lang. Ayusin ko lang dito. Dikit sa akin. Dinarte na. Ano? Cut boy, dikit. Namapit. Dikit. Ito maganda yung party. Ano tayo pa SM? Puro tayo SM. Sinong papa nyo? Si ano, Almado. Sa SM. Ito si Grizzly wala PT. Lumayo ka. Dito ka, bay. Oy, dikit ka dito. Oy, Dayan no, Grizzly. Dito. Gali ko na sa akin. Sige, dyan na. May mga city boy. City. Ewan ko sino pa. Lala eh. Nakakala ko na bulak sa burak pa record. Oy, yung pilot ni JB oh, patak. Saan? Sa patak. Wala na. Ay, wala naman na makulat boy ah. Kills muna kayo boy. Yes, sure. Kairam na lang kayo makulit mamaya. Emer. Wala si BB girl. Dito sa akin chill. Lagi ako namamatay sa harap eh. Wala akong kasama sa mundo. Ah, nandito na si Chill. Si Chill, nandito si Chill. Oh, kung yun na. Sayang. Sayang. Kairam boy, may nasa labas pa ba? Hoy, wala tayo city ah. Wala si Oko. Tangin na nyo, mag-ambag kayo. Sa campus oh. Nag-drop na ako dyan ah. Kontra. Ay, Sige, sige ka ba nasa dyan? labas pa. 13 nasa market. Sa uli. Pasok na kay Iron boy. 2 minutes na lang. Dami ng chaos, oh. 45, oh. Palo yan. Kaya ko yan boy. Kaya ko tornado yan boy. Bahala na kayo sa kills boy. Same lang naman bilang ah. Saka tornado lang ako boy. Nung same 45, 44. Same ba yan? 44 rin tayo, 44 rin sila. Ay, 45 sila. Magkampi na silang dalawa pati Phoenix. Putang ina nila. Yan. Vlogger. Sino ba natatakot sa kanila? Galit na naman yung commander namin. Teng, alam mo na. Tatawa ako pagka binabanggit ni Tupac yung Nimrod eh, no, nautal-utal na. Kaya natin lahat yan boy. Huwag lang sila magkampihan boy. Sabi nga doon ni Garb, kapiya na sila. God versus all. Hirap yan boy. Pag dalawa kalaban mo boy. Wala ka na ako. Kaya isa lang. Kaya naman eh. Patrapin naman na kaya. 1 minute. Pasok mid Iron boy. 1 minute na lang boy. Seconds na lang. Ha? Ay. Di na kaya yung iba ng gulay. 40 seconds na lang. Dito ka nga. Ako pag bagal pumasok ka party niyo boy. Mag-drop na kayo na city boy. Huwag niyo nang antayin boy. Lalo kung sabay-sabay naman tayo sa entrance pumasok. Jetel, pasok ka na. Jetel. Yan sila mag-drop ng sarili nila boy.
Pasok ka, oh. Doon na lilate yung iba boy eh, kasi naantay mo ang Pasok paiwanan kami, niyo boy. pasok ni. O yung record nyo daw ah. Record nyo boy, record boy. Ano ba na record? Wait lang. Ba't Let's wala? get on. Yari ko. Medisi. Dito ka na. Ayaw mo? Gago, minagbit ng ano. Atas earring, napay kontra. Yan na. Start na. Sige mate. Earring. Boss, tahimik na boss. Kinig ko man lang, thank you. Nasa Ario Arsenal. Ana El Player. 3, 2, 1, baba, pail, try. Phoenix R. Huwag ka na mag-scout. Tanga, i-drone mo ako. Ay, drone ba kita? Up, 3, up, putang na malas na naman 4-7 ko doon, talaka ka. Ang lalim mong ano eh. Sumubsob eh. Namamatay ka agad ako. Sige mate. Okay. Sasabayan kita. Sige mate, 3, 2, 1, tara baba. Diyan na sa baba. Wala. Milip lang. Dikit sa Hepes boy. Bounty. 3, dikit macro. Akit din yan, taga-tornado lang ako. 3, 1, tara, get boy, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, boss, gago, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, harap pa boy, MP, sa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, ano papasok boy? Napapasok. Okay na to boy, tapos to boy. Tara, labas na tayo boy. Good start yun. Aray. Pangit ng Ay, sig. ito si Jeden. Jeden. Tapakan, arnga, tapakan. R. Hello guys. Try nyo lang sa labas. R, 3, 2, 1, pasok R. R, Wala akong city guard. 6, 5, 4, 3, Ang bagal ko magba. ready 1, up. Putang na matay pa ako to. Up, 3, up. Back lang kayo maglaro boy, wag kayong mag-elto boy. Box yung laruin nyo boy. Box lang kayo maglaro boy. Box. Putong ina. Cancel pa. Back. Lo. Puta kanino to boy, may ring mo patak sa akin boy. Akin, na-drop ko. Ano mo? Pasok car. Nga lang, hindi ko makita si Gart eh. 3, 2, harap, ready 1, up, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap. Pabay ako. CD ako. Pabay. Wala mo na nga papasok boy. Top 1, okay na. 3, 2, 1, tara taga. Labas na ako. Trade. Diba? Alam mo may ring mo patak. Tapak nga mid boy. Tapak mo na iba boy. Sa labas boy. Ina, lala. Tapak mid. Mid. Ito lang. 3, 2, 1. Pasok mid. 7, 6, 5, 4. Kalat. Hindi kayo mid. 3, Rebit. 2, harap. Ready 1. Up. Patay tayo dyan. Wala rebit. Potang ina. Meron. Natitigan ka. Tang. 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up. Huwag mo hintayin, Jeff. Nakakapatay lang ni Gurap doon kahit pumiti ka ng rebit. Okay, labas. Tapak L. Tapak R. Tirahin nyo yun, boy. Tirahin nyo nasa labas. Tirahin nyo. 3, 2, 1, pasok L. Ay, R pala. R. Tapak na kapatid ko mga. 4, 3, sige, mate, 2. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Arlang boy, compress muna boy. Macro. Okay na? 3, macro, 2, 1, tara baba. Pengen ka karot, kabisi misa boy. Akit mid, harap. Get mid, ready 1. Up, 2, up,
3, up, putang ina, 4, up, akyat boy, malilikuran kayo ng Phoenix boy. Sinabi na mo umakyat, labas na boy. Labas, yung mga naiwan boy. Kahit kasi kagad boy, tapakar. Sayangin boy, kaya natin lahat yan boy, tapakar. So ito, tutukan natin. Tara. Tapakar. Ar. Panepis mo kami ah. 3, 2, 1, tapakar. Okay. Tapakar. Sana. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay na kayo rin? Di pa, sili pa epis. Sige lang, dito lang muna boy. Huwag mo na makolektibo boy. Sige, babayin kayo boy. Okay na kami 10. 3, 2, 1, tara baba. Baba, akit mid, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Busin nyo boy, harap pa mid, sa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up. Dito lang boy, walang bababa boy, walang bababa. Mid lang, pasok mid na matay, 8, 7, 6, 5, piti kayo mid, hindi sabay-sabayan na 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. First ako. Pasok mid na matay boy. Huwag kayo masyado bumaba sa labas boy. Ako kami prob. Tingnan mo, bumaba sa labas boy, kawawa boy. Kawawa kay Tupac. Dito lang boy, mid lang boy. Total prob. Baba. Dito lang, piti kayo may check. 7, 6, 5, 4, kalat, 3, huwag kayo masyado sa gate boy, 2, harap, ready 1, up, putang ina mo, 2, up, 3, up, Ayun na, nakadikit. huwag kayo masyado sa hagdan boy, Huwag kayong dumikit sa akin, boy. Pag nakatago ako, putang ina mo, Bobby, bobo ka. pasok mid na matay boy, pasok mid na matay, Tang ina, dumikit sa akin ng puta. Tanga-tanga eh. pasok mid na matay boy, pasok mid na matay, unlane, Pa-BA. Rebit BA. Walang rebit na lang. Huwag ka na mag-BA. Patay tayo dyan. mid, So ito to yung FS. Pasok mo sa akin. parabit nga 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Labas kayo boy, magbubugbog lang kayo. Labas, tapakel. Tapakel. Labas na kayo dyan boy, tapakel. Tirahin nyo muna sa labas, ayun tumitira oh. Tapakel. L, 3, 2, 1, pasok L. Ayun, tirahin, pasok L. Parte ko. Gago. Double na yun ah. Ito lang boy, L lang boy. Sarapan nyo na. Sige, pa-L to boy. Katipunero, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Balik L. O dito lang, kalahati lang. Box muna kayo boy, CS credit boy. Box muna. Unahan ko boy ha. Unahan ko. 3, 2, 1, tara baba, harap, ready 1. Up. 2, up, 3, up. Munahan ko na yan boy, 4, up, ubusin nyo boy, 5, up, 6, up, pasok kayo na matay boy. Kalahati boy, ubus kayo, walang papasok boy, walang papasok, tapakel. Mabilisan boy, tapakel, pumasok ba iba? Pumasok iba? L, 3, 2, 1, pasok L, pasok. Pasok. 6, 5, 4, 3, 2, harap. Agoy, walang BL. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, harap, 6, up. Yung box pa boy, palakan nyo yung box. Palakan nyo box, pasok L, Tang ina. palakan nyo box, pasok L. Yes, rebit lang kayo sa loob, pasok L. 7, 6,
Mang BL kasi cooking in, nakakainis. 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Wala mo na papasok boy, pag namatay kayo, walang papasok, tapakail. Tapakail. Wala mo na papasok boy, tapakail. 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 Tirahin nasa labas. Tirahin nyo, nasa labas. L, tapakail. L. Okay na lahat? L. Sige, L. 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 3, 2, 1, pasok L. Pasok L. 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, balak sa back, 10, up, 11, up, 12, up, pasok kayo namatay boy, pasok kayo, 8, lutan nyo, 7, 6, 5, 4, 3, 2, sapa, harap back, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, tanga na, parang solo ko yung box ah. Pasok kayo namatay boy, pasok kayo. Pasok kayo. Baby! Cancel ko yan. Pasok kayo. Makompress kayo sa box boy, nasa box na yung kalaban boy oh. Pasok kayo namatay. Nasa box na yung kalaban boy. Wala mo nang papasok boy. Layo ng iba boy. Kunin yung mga nasa labas boy, liw lang kayo, tapak mid. Liw lang kayo nung nasa labas boy. Tapos di nyo pinapansin, tapak mid. Putang ina. Yung mga namatay boy, takbo na pa mid. Matay pang hayop. Nakasing image. Yung Q, yung QE oh. Nagawa mo. Mid, 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, dito lang muna boy, wala ka ng image boy. Hindi kayo mate. Okay na, 3, 2, 1, tara pa L2, L1 boy, L1. Angatin ko, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, angat, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, angat, 10, up, 11, up, pasok kayo namatay, kalahati, macro, tingin macro, kalahati na boy, pasok kayo namatay. Kinang inang misto. Up, 2, up, harap lang, hindi ko sinabi subsob, 3, up, Pemage. 4, up, pasok kayo namatay boy. 3, 2, 1, tara boy, subsob, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Gago, malilikuran kayo dyan boy, sa kalahati boy, promise boy. Ayaw nyo bumaba boy. Ano pa mid boy, tapak mid namatay. May MP dito na chocolates tsaka Phoenix sa mid. Tapak mid, tapak mid. Mid, 3, 2, 1, pasok mid. 7, 6, 5, 4, 3, 2, binig kayo mid, sarap na diwan. Up, 2, up, hindi kayo tumitira. Macro ko boy, macro. Macro, dikit. 3, 2, 1, baba. Baba, pa L2 boy, L2. Palti boy, dikit. L2 na boy, L2. Putang inang mga dahi na yan. L2, dito lang boy, dito lang. L2, hindi ba boy? Paano ko natira nun? Todo na to? Hindi kayo mate.
2, 1, tara baba pa L1 boy, pa L1. L1, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, back, 6, up, 7, up, 8, up, Ano mo, di ka ba combo gago? 10, up. Pasok L na matay, pasok L. Pasok L, back na kayo maglaro boy. 8, 7, 6, back, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1. Back lang, up, 2, up, 3, up, 4, up, tutukan niyo yung mid, 5, up, kalahati, angat, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, kakalahati muna boy, kalahati. Aray ko. Kailangan mo nang papasok boy. Okay, laban niyo dyan boy, laban niyo dyan. Putang ina malas. Lang boy. Back mid boy. Malas ah. Back mid. Try nyo na sa labas boy, namamatay kasama niyo boy oh. 3, 2, 1, tara pasok mid boy. 7, 6, 5, 4, pito kayo mate. 3, 2, trap ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Dami ng bata boy. Bah! Dami ng Anong yun? Akat mo na mid boy, akat mo na mid boy. Akat mo na mid. Mid. Pito kayo mate. Pabiel, chat, pabiel. 3, 2, 1, tara pa L. L. Aangatin ko na boy. Aangatin ko na harap. Ready 1. Up, magpa-tornado ka. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Lubugin nyo ba? Kalahati na boy, kalahati na boy. Hindi hitable yan boy, kalahati na. Pasok kayo na matay. Takbo ng pa. Pasok kayo na matay. Hindi kayo mate. Okay na, 3, 2, 1, tara boy, pasok back boy, pasok back, sarap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, lubog box boy, pasok ka na matay boy, kalahati ulit boy, kalahati, pasok ka na matay boy, kalahati, 4, 3, focus nga ako, 2, Yung oh! harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Wala mo na papasok, boy. Ay, pasok na L, boy. Pasok na L. Mga namatay, boy. Pasok na L. Pasok L. Pasok L. Pasok L. 3, 2, 1, pasok L. Oh, nalutang pa ako. L lang, boy. Box lang, boy. MH. Back lang. 2, 1, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Back lang boy, pasok kayo namatay boy. Back lang boy. Kalahati. Kalahati na boy, kalahati na. Ito pa harap, ready 1. Up, harap lang 2. Up, harap lang 3. Up, 4, up, 3. 3 pa lang. 3, kalahati boy, kalahati. 3 pa lang. Sige kayo mate. Ino mo, kinuha ko gago. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Lubog box boy. Para hindi kayo malikuran. Pasok kayo na matay. Likod box boy. Pasok na kayo box boy. Pasok sa box boy. Box na, yan ang Phoenix boy. Ready 1. Up, walang papasok. 2, up, 3, up, 4, up. Wala nang papasok boy. Sino di sa akin boy? Hindi sa akin, ako ba ba? Tapak mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid.
7, 6, dito lang, 5, 4, 3, 2, 3, 2, 1, tara pa L. Sakayin nyo yung tornado sa harap, tornado nyo. Harap lang boy, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, kalahati na ulit boy, kalahati. Yung number ko boy, hanapin boy. Hanapin macro ko. Kalahati. Pasok L na matay. Pasok L. Pasok L. 3, 2, harap likod. Sa likod ang puso. Ina mo. Piti kayo mate. Kalahati lang boy, piti kayo mate. Dito nga. Piti kayo mate boy. Kalahati ang macro ko. Harap lang ha. Walang susugod boy, harap lang. Harap. Baba, harap na duwan. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Wala na papasok boy. Wait lang, Tito Tarso. Tangina, Tito Jab, sa inyo na lang kaya ako sumama. Tangina. Mid. Tapak mid. Party ko mid. 3, 2, 1. Wala talagang gusto mag-drone sa akin. Putang ina. Mid. Hindi kayo mid. Dami feeling kayo ha. Okay na kayo Ren? Okay na ata, Teng. Okay na. 3, 2, 1, baba. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up. L1 boy, L1. 3, 2, 1, aangatin mo boy, L1, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Kalahati na ulit boy, kalahati na. Wala. 3, 2, 1, tara baba boy, baba, sarap, ready 1. Up, 2, up, 3, up. Ang hirap boy, nagsosolo ko lagi boy. Tapak na L boy. Tapak L. Hirapan ng tamak ko boy. Utang ina na cancel. L. Backward na matay boy, L. 3, 2, 1, pasok L. Waso L. 6, 5, dito lang, 4, 3, Waso L. 2, hindi kayo mate? Wala, CD ako. Harap, ready 1, up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, harap lang boy ha, walang lalabas ng box, ayaw sa pa, ready 1, up, harapan nyo, 2, up, 3, up, 4, up, walang papasok, sa pa, harap, ready 1, up, buhay pa si Bulag, 2, up, palak ni dyan, 3, up, tapak L na matay boy, tapak L, patiray na sa labas boy, tapak L, tirahin nyo na sa labas boy, tapak L, okay, antayin boy, L, tapak L, okay, antayin boy, king na mo talaga, Okay, backpoint lang, mali. backpoint, 3, 2, 1, pasok L, pasok, 8, 7, 6, 5, back lang, 4, 3, 2, ready, Tagal? 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, okay, boy, nasa likod boy, ayaw nyo pansinin, box lang maglaro boy, harap pa boy, chaos, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, kaya pa? Wala mo na papasok boy, tapak L, tapos tirahin nyo na sa labas, tapak L, 3, 2, 1, pasok L, pasok, 6, 5, 4, 3, harap, 2, ready 1, up, 2, CD ako ha. 3, Paangar up, kayo dyan.
lang kayo boy, box lang kayo boy maglaro. Harapan niyo pa katipunero, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Pasok kayo namatay boy, pasok kayo, lubos sila boy, pasok kayo. Pasok kayo, compress kayo sa box boy, compress sa box. May mate na labas. Compress sa box, pasok kayo. Pasok kayo. Pang ina mo, na-cancel pa, bobo. 6, 5, 4, 3, 2, ready 1. Up, Utang ina, kulit ng mga brawler. Ayaw ko tantanan. up, 4, up, 5, up, 6, up. Boy, box kayo maglaro boy, box kayo boy. Kayo maglaro, maglaro kayo sa katipunero boy. Harap, Phoenix, up, ready 1. Up, wala mo na papasok, 2. Up, wala mo na papasok, Tapakel. Sino yun? Si ano, si Chama. Boy, pasali nga muna ng Chama boy, pasali muna ng Chama. Baka sa amin, yeah. Solo kami Tapos tayo dito. Tirahan nyo na sa labas boy, Tapakel boy, tirahan nyo na sa labas. Okay na? 3, 3 pa lang. 2, 1, pasok El. Pasok, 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 pasok. Lahat. Ayun na. 7, Hero. 8, 5, 4, 3, 2, harap na 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, harap, sa para 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, wala mo na papasok boy. Palagbuhay boy, palagbuhay. Napakail namatay. Tapakail lang boy, tapakail. Sino na DC? Tapakail. L, mga namatay, L. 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 L, 3, 2, 1, pasok L, pasok L. 7, 6, back lang, 5, 4, 3, pwede kayo may sarapan di ba? Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, box lang boy, 10, up, pasok kayo namatay, box boy, laruin nyo, lutan nyo na city kasi boy, lutan nyo na city yan boy, lutan nyo na city, pasok kayo ng back boy, maliliguran kayo dyan, hindi nyo pinapansin yung archer oh, tago, nandyan kayo lahat boy, pasok kayo namatay, pasok kayo, pasok kayo, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palakbak, 8, pasok kayo namatay, 9, up, 10, up, 11, up, okay, back lang boy, palakan nyo back, Wala talaga to. yun di sa party ko boy, Mga tanga. Puking ina nyo. Skill pa kayo ng skill sa akin. Maggago. tapak muna L, tapak L, tapak L, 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 3, 2, 1, pasok L, pasok L, Tang ina kasi. 7, 6, 5, ako lang kayo maglaro, 4, 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, Napatay na 5, ako. up, 6, Parbit. up, 7, up, 8, up, 9, up, Okay, ayun na nga. Wala na lagi lahat. 7, up. Bago, pinipitas-pitas lang kayo dyan, boy. Sabi ko sa inyo, tabak lang kayo maglaro eh. Bago, pinaglalaroan lang kayo dyan, tapak mid. Tapak nga mid, boy. Dahil sa inyo, box lang eh. Tapos, di nyo pinapansin nyo nasa labas. Wala pa rin talaga nag-rebit. Ayun na nga. Wala talaga to. Tapak mid. Tapak mid, tapak mid. Ano mo? Paano tayo dadaan dyan? Backpoint lang. Yung mga namatay. Mid. 3, 2, 1, pasok na mid. Epis oh! Ay, Epis! Mid lang, boy. Pasok Lut mid.
Looter pa na City. Putang ina. Wala ba kayo pan-drop? Hindi kayo mate. 3, 2, 1, baba. Pa L2 nga boy, pa L2. Pa L2, wag nyo nang pansinin yung isang piraso boy. L2. Ito, okay ina mo, wala akong 1. L2 lang boy, pakapal lang L2 boy. Harap, Huwag mo akya, na yan, diba? Lee. Up, 2, up. Uy, ano yun? Putang ina mo. Tang ina mo? Pansinin nyo boy, sayang city boy. Tapak mate, tapak mate. Tang ina pa combo na ako eh. Tapak mate, mate. 3, 2, 1, pasok mate. Pasok mate. At ka. Sige mate. Sige mate. Ito lang. Maulol. Ito lang. Harapan nyo boy, harapan nyo lang. Harapan, hindi susubsub ah. Hindi susubsub. 3, 2, 1, baba pa L1, baba pa L1, pa L1. Pa L1, harap, ready 1. Up, Yung Yukrit. 2, up, 3. Sagad nyo ng L1 boy, malilikuran kayo ng Phoenix boy. Isagad nyo sa L1 boy. Isagad nyo sa L1 na yan na Phoenix, harap pa galing R. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, tapakar na matay. Ina mo, nag-miss. Boy, tapakar boy. SP na boy, mga hindi nagpapa-MMR boy. Tapakar. Tapakar. R. Tira ka. Tapakar. Hindi kayo mate. No, tapos tayo boy. 3, 2, 1, tara baba. Baba. Baba, diretso boy. Huwag mo nakitin niya isang piraso boy. Tang ina mo. Angat lang na to, harap, ready 1. Angat, up, Nagpreso pa sa akin. up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Boy, nasa baba talaga boy. Ayaw makit boy. Bawa sa inyo boy. Nasa loob na ako ng box boy. Ang inang MMR yan, tapakar. Pulisin mo na lang, Ting. Tapakar. Abo, makakit na ako. Walang kasama. 3, 2, 1, pasok R. Sige mate. 3, 2, 1, pasok boy. Kwarto. To harap, ready 1. Up, harap, 2. Up. Oh, tangin na. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. Ito lang boy. Pasokar na matay boy. Pasokar na matay. Ano ba si Kwenta yan? Pasokar na matay. Sige mate. Balik pa R boy. Balik pa R. Balik pa R. R. Ito lang boy. Compress. 8. Butan nyo. 7. 6. Butan nyo. 4. 3. MH. 2. MH. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Patay. 6. Up. 7. Up. Natik ako ng MH, ha. Up. 9. Up. Ina mo, na matay. Tapakar. Tapakar. Gawan yung aliboy. Salin nyo muna yung aliboy. Tapakar. Tara lang boy. Tapakar. Tapakar. Tulong, Teng. Poking ina mo, Teng. 3, 2, 1, pasok R, pasok R. 7, 6, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, Tapos na ako. 7, up, harap, 8, up, 9, up,
10, up, 11, up, 12, up. Box pa boy, nasa kayo boy, nasa box ako mag-isa oh. Dami rito kalaban na, ayun nyo, harapan nyo katutunero. Okay. Ay. Pasok ar namatay, pasok ar. Pasok ar. Pasok ar. Pasok ar, harap, ready 1. Up, 2, up, 3. Bill, Bill. Pwede ako sa... Bill, Bill, Bill. Pwede ako. Cancel ako ah. Pasok boy. Pasok lang ar boy. Gusto ba kalaban dyan? Pati naman. Pasok ar namatay. Boy kami kiteng. Putang ina mo, ba't may iw? Papakil lang boy. Wala pang MH, daw makatakbo dito. Wala kayo slot boy. Siyali boy. Siyali nyo muna boy. Apak. Apak ar boy. Ar pala ar. Pado na to ar. Kasi sa atin. Ar. Ang ina kasi. Ar. Laging walang aim. 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap na duwan. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palak, 6, up, back, kapara duwan. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, palak, back. Ublo. Up, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Wala mo na papasok boy. Tapak mid. Mag-adler kasi ublo. Tapak mid, tapak mid. Pati sila. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. Tignan academics boy. Okay. 3, 2, 1, tara baba, par, ar. Ina mo, in-inferno gago. Angat ar, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, na-tornado ko na yan boy, ayaw nyo umangat boy, kawawa talaga sa inyo boy. Tapakar boy, liyan na lang natin boy. Sayang ang takbo boy eh, sayang ang tornado. Tapakar, Lo. Utang ina mo. tapakar. Ar. Dito 1, pasok ar. Walang box lang boy. Box lang. Harap pagdaan. Harap lang. Harap pagdaan. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Putang ina mo, miss. Walang buhay. Hayop ng mga epes to. Kapakar. Panalo kami, ateng. Nice ba? Nakita ko wish. Ano siguro na siya? Kapakar. Ar. Si Bading, oh. 3, 2, 1, pasok ar. Pwede pa ako. Paapo lang. 4, 3, 2, Tagal. 2, Hinantay pa rin yung first MH. Lang. 4, up, 5, up, Nakapay. 6, up, harap, 7, up, 8, up, 9, up, pasok ar mga tayo, sa para di 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, pasok ar, 3, 2, 1, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up,
Paribit. Up. 7, up. 8, Patay up. tayo. Pasok, Pascal. Okay na. Pasok, mamatay, boy. Ayaw niyong hitin nyo na sa box, boy. Pinapansin niyo isang piraso, boy. Pi mo ako, Chambi. Dito, 1, pasok, Ar. Pasok. Pasok, Ar. Kasi di ba kayong dala? Maga pa. Pindot mananabos ha. Harap ba? Sarap. Up. 2, up. Kalahati. Lahat na pumasok, boy. Kalahati. Tang ina mo ah. Kalahati. 3. Ito lang. 3. Buwan pa laser, boy. Dito, sunod sa mapa, boy. Arto, boy. Arto pa laser. Pahingang kasabay, boy. Sabay, boy, pa laser. Diretso R. Harap, ready 1. Up. Kaya. 3, 2, 1, kaya. Harap, kaliwat ka na, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. Palap. Boy. Akitin nyo yung box, boy. Diba malilikuran kayo dyan, boy? Pipitasin nyo yung box, boy. Apakar. Ar. Yun, dalawa na. Ito na yan. Ramdam ko na to. 3, 2, 1. Pasok, Ar. Pasok. Tulong, Teng! Poking ina mo. Putang ina mo ka. 3, kalat. 2, Preso. up. 2. Putang ina mo, umipit. Boy, box kayo maglaro. Paribit. Malilibot Wala kayo pa. dyan. Pasok ka na namatay. Pasok ka na namatay. Compress sa box, boy. Wala nang kalaban, boy. 8. 9 yung kayo. 7. 6. Piti kayo, mate. Pivot, 5. boss. 4. 3. Yung kayo. 2. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Palap. Lo. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Talo kayo sa bulangan, boy. Wala mo na mabasok, boy. Tapak mid. Tapak mid. Yan, mga kayo, boy. Na, tapak mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid, boy. Tara dito maluwag, boy. Pasok mid. 9. 8. 7, piti kayo mid. 6. 5. 4. 3. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Palak. 7. Up. 8. Up. Mid, boy. Pasok mid na matay, boy. Harap pa Phoenix. Sarap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Para papatok, boy. Labas pag di kaya. Tapak mid. Tapak mid. Labas, boy. Pag di kaya, boy. Last 3 drop to, ha. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Up. Kulat naman nun. Hindi na ako combo. Okay, pasok mid, boy. Pasok mid. Pasok mid. Ang ina mo, umakta. Pag BA ko lang kay Kurap, namatay. May kalaban sa likod. Kulat nun ah. Kaya pa, guys? Kaya pa, dynamic eh. Tapak lang mid, boy. Yung OT nyo, wala pang CD ha. 3, 2, 1. Pasok na mid. Pabel nga. Nablolo ko na yung mouse ko, boy. Pabel, pre. Pasok mid, boy.
Krubit BL. Babi wala lahat. Potang ina mo, paano ko combo dito? Ang isip ko pag saving lang boy. Para mabasok boy. BL ba ako? Dali, kakancel ko yan. Tabak mid. Labas ka na, labas ka na, labas ka na. Ang ina naiipit yung ano boy. Tabak mid. Sit. Sit. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok, pasok, pasok. Hey, 6, 5, Hindi ako. 4, image, Ako na, 2, harap, 1, up, 2, up, 3, up, Tang ina kasing swordsman to eh. up, 6, up, Mga bobong pao type to eh. Putang ina. 8, up, 9, up, 10, up, Ang ina 11, ko. up, labas nga, labas, labas, labas. Labas kayo boy, labas kayo. Ina mo, miss pa. Labas, tapak mid. Sayang ang plus. Mga patay, tapak kayo. Ay, tapak mid, tapak lang mid. Pero di sa party ko boy. Madam lane, ulit, 3, 2, 1, tapak mid. Sige, dikit nyo ako kung kaya nyo. Putang ina nyo. City ako. 3, 1, harap, ready 1. Up, 2, up, Kulang. up, 4, Naputay ka agad. 5, up, 6, up, harap, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up. Tapak mid boy. Labas kayo boy, labas kayo. Wala na akong back party ko ha. Si Madam Lael, wala pa. Tapak mid. Wala na akong city boy ha. Tang ina ni Tito Jeff po. Sinong kinakatay mo dyan po? Yung ginawa. Wala na city, 3, 2, 1. Pasok, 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 pasok. 7, 6, 5, 4, 3, MH, 2. Harap, ready 1. Up, up, 3, up, 4, up, 5, up, Patay na naman. 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up. Ang papa yung MMR. Tapak mid. Eh, inabot pa ako. 12 minutes ah. Tagal pa yun. May CD na kayo boy? May CD na kayo? Wala pa daw CD yung OT nyo. Meron daw, meron. Meron na. Ito Madam Len, Madam Len. Start muna boy, tapak mid. Rest ako madam ah. Tapak L, tapak L. L. Ipindot tayo boy ah, L. 3, 2, 1, pasok L, pasok L. 7, 6, sige image, 5, 4, 3, 2, 1, baba ready 1, up, 2, up, 3, Nakuha ni Oblo, puta. 5, up, 6, up. Putang ina mo, patay na naman ako. Putang ina na nakapiyo ang puta. Alag boy, akit ng L boy, nasa baba na kayo. Pasok L na matay. Pasok L na matay. Ay, wait lang, nalobot yung mouse ko, God. 6, 5, 4, 3, 2, ready 1, up, 2, up. Putang ina ng face bar ko, hindi naman wala ako. Kailan ko ba eh? Ang gusto. Tapak lang L boy, wala mo na mapasok boy. Nakapiyo boy yung hatchong. Ay, nag-OT ah. Meron. Tapak na R, tapak R, tapak R. R, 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 R. R, 45 lang. R, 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 R. R, 3, 2, 1, pasok R. Pwede nga image
MH boy, tapusan nyo na kagad yan boy, pitik MH. 3, 2, 1, tara pa MF. MF na boy, MF na, MF na, MF na. Ako ay lumabas ng iba talaga boy. Hindi na basta. MF na boy. Next na MF boy, penging kasama boy, penging kasama. MF boy, MF, para up, ready 1. Up, 2. Angat, 4. Up, angat, walang magre-revive boy, resuan boy. Resuan boy, pindot boy, pindot, pindot. Teka lang, nandito yung OT. Nasa high low flat pa lang. Sige lang. Walang magre-revive boy, pareso kayo boy. Uy, takbo dun. Pareso kayo. Judas, oh, pansinin nyo. Natakbuhan ako. Oblo, oblo, PN, oblo. Saan ka? Wala? Okay mate. Makulit na ako eh. Ay, pareso, guys. Resuan nyo boy, resuan nyo boy. Phoenix ha? Hindi ba na rin, boy, ba't ka boy? Pasuyo guys, kaliwat kanan guys, wala sa gitna. Tanga, walang tatayo ah. Yung mga namatay. Di abot. Ano naman, laki ng buhay nun ah. Grabe naman yung 14 po. Sino gamit nun? Tangina, hindi ko lang sino ko nakatay nan. Mas maganda pa sumama dun eh. Kikinag yun. Doon ako makapatay. Lang boy, harap, harap, ready 1. Up, harap lang, 2. Up. Walang lalabas boy, walang lalabas boy. Puti ni Calvado. Ano? Pareso kami ng spicy ah. Reso daw boy. Wala pa kayo reso? Ulit ng mga carpenters yan. Ating kanan pre ha. Lang. Ay, Ako miss muna na. boy, tatornadoin ko yan. Balte. Walang lalabas boy eh. Okay, harapan nyo boy, ako muna boy, tatornadoin ko yan. Konti natin ah. Okay. Kami reso kayo dyan ah. Pinakuha na. Patay lang yun eh. Reso nyo tong mga to boy, reso nyo tong mga to. Bingo. Ito pareso nito. Yung ano. Pabay. Pareso nito oh. Baka ano, may reso na kayo. Johnny Sins. Naka-off daw. Boy, Okay na, okay na. kaliwat Pagala kanan boy. boy. Okay na. Hello? Hinok Sino pala po ni mga nasa gitna na to boy, nasa macro? Kaliwat kanan kayo boy. Ang hirap niyan boy, nasa gitna kayo boy, tapos tulala kayo Ano dyan. kayo? Ay, wait nga, boss. Salamat, Tito Champ. Kailangan nyo pa i-remind. Gitna, Tingnan nyo boy. kasi back nyo. Walang susub-sub boy, harapan nyo lang boy. Left click lang, right click lang pipindutin nyo boy, kahit di na mag left click boy. Ngayon sila magbanatan dun boy, nabubusan sila ng pots. Angat lagi dyan carpenters pre. Yun lang, mga sila ng mga dito para dumami kills nyo. Damage na boy, pitik damage. Sa kabila. Nandini pala ka party ko. Image po. Ang ina mo, one hit, bobo. Sorry po. Boss, Sorry po. Nice. pausawan nyo ako, hindi pa ako kap. Wala nakakyat. Right, cellmate pa. Tang inang yung kinombo ko nag-SP. Puking ina, tanga ng hype nun. Puta ina, ganda ng backup ni Calvado ah. Grupo ni na pinek. Ito lang boy, yan yung sila magbakbakan din boy. Phoenix pre, pangat na ha. Sige ta. Pasok na boy, pasok na boy, na Boy, pin ang boy, Grizzly. harap lang boy. Harap ka lang Talaga? kanan, wala sa gitna boy, wala sa gitna. Buff na kayo boy. 10 wave yan boy. Huwag nyo lalabasin boy ha. Huwag nyo lalabasin, nag-aantay ng kakampiyan boy. Harap lang, harap, harap, ready 1. Up, tutok, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, push yan, walang lalabas boy. Walang lalabas. Walang lalabas, resuan boy, resuan. Walang lalabas. Walang lalabas boy, walang magre-revive. Ay, gago nagre-revive. BA mo to! Re-revive boss. Ba't ka nag-revive pre? Tangina na kayo holder eh. Mag-revive. Gago, nangunti tayo boy, dami nag-revive boy. Kayo holder boy, magre-revive kayo. O gagyarn. Bawa siya. Ticket. May upa ako. Sa ila ay aras okay.
Dito lang boy, harap lang. Harap, totornadoin ko yan. Harap, harap. Yan na, diba? OD, Up, pumasok, okay, OD. kilan nyo to. Up, 3, up, harap lang, 4, up. That's one lang boy, walang lalabas boy. Okay, harap lang boy. Phoenix! Harap, Phoenix L3. harap, harap, that's one. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Bawasan nyo lang boy, okay, bawasan nyo. Walang lalabas. Isa pa boy, isa pa, harap, that's one. Up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, sige, palag pa, 5, up, 6, up, 7, up, bawasan nyo, SP na boy, SP na. Bawasan nyo, tapakar. SP tapakar. Yun na di sa party ko boy. Buha yung OT ng ano NP Okay, tapak L. Tapak L, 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 L. L, L, L. 3, 2, 1, pasok L. Pumindot ba? Putang naman, hindi pa napasukan. 7, 6, walang abante boy, 5, PTK mate, 4. Tagal, ang tagal, ang tagal, ang tagal, ang tagal. Baba. Ito si Miho ko. Si Miho. Patira. Baba. Palaser boy. Palaser. Sige, ako mali. Palaser. Dito boy. Sunod macro boy. Magkabulin nyo isa boy. Ito boy. Harap. Baby boy. Angatin nyo tong boy. Angatin nyo tong MP boy. R3. Harap. Ready 1. Up. Tarap nyo 1 for 7. 2. Up. Pumindot na Arsenal Up. 4. Up. R-gold lang. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Dito lang boy. R-gold lang boy. R-gold lang. R-gold lang. Hindi kayo mate. R-gold lang. Ulti ah. Pa-image ako. R-gold lang. Chips, image chips. R-gold lang ha. Chips. Okay, dito lang boy. 3. Kaliwat kanan nga boy. Kaliwat kanan. 3, 2, 1. Pasok iba sa MF boy. Pasok iba sa MF para upgrade 1. Up. 2. Up. Pasok iba sa MF. 3. Up. 2. Up. Patayin nyo yung OT boy. Pasok boy. Pasok. Rasuan. Walang magre-revive. Ganyan pa boy. Isa pa harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Pasok. Rasuan lang boy. Rasuan lang. Harapan nyo lang boy. Rasuan lang. Kaliwat Baba pa kanan. boy. Nepes muna. Nepes muna na niya. Boy, pasok muna boy. Kailangan boy. Takbo, bulag! Boy. Rasuan. Pasok muna boy. Walang tao sa MF boy. Kuyo. Pabil nga. Putang, ina mo, patay cloud ka. Muna, Nepes boy. Ito, Lael. Nepes Walker. Harap lang, kaliwat ka na, harap. Ready 1. Up. 2. Up. Push yan. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Harap pa. Back na muna boy. Back na. Mga lumubog boy. 3, 2, 1. SP na boy. Ay hindi. Palag pa isa boy. Isa pa. Harap. Ready 1. Up. Buwasan nyo. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Back na boy. SP na. Tapak mid. Nagotin ha. 12. Mid. Wala na sa party ko ha. Easy pa Mid. ako. 3, 2, 1. Pasok mid. 12 pa yan boy. Hindi ako chips 3, 2, 1. Pa L. PTK mix na boy. Pa L. Right sa L3 na boy. L3 na boy. L3. 12 pa yan boy. Baka pala gold. L-gold pala. Mabilisan lang boy. Isang class lang na matindi to boy. Pakapal. RGS, MP boy. RGS, MP. Sige, PTK mate. 3, 2, 1. Tara boy. Pasok. Sige, pasok. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Harap. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Wala po yan. Dami nag-revive kanina po yun. Sayang po. Hindi, tagal pumasok ng MP. Tara, laban pa! Pero pinasok ng MP Laban. Mid. Okay lang yun. 3, 2, 1. Pasok mid. Maghintay din yung MP sa labas 4, 3, 2, harap. MH! Up. Hindi ako. Up. 3. Up. Putang ina nag-PU ang puta. 4. Tang, inang baka swordsman to. Ayaw ko tantanan. 6. Up. Tang, ina nyo. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Ayup kawawa sa PU boy. Pag wala kayong pang-back boy, huwag na kayong pumasok boy. Kawawa ang puta.
Nice G to, nice G, nice G. Nice G, boy. Nice G, nice G, nice G. Binigay ticket, boy. Magpugulit tayo, boy. Okay na ako dito. 121 kills lang tuloy ako. Tangin na taas si Tito Jeff po, 210. Puking ina, anong pinagagagawa mo?